Hei, tervitused teile, müügiinimesed. Kuidas teil läinud on? Ma loodan, et sel vahelisel ajal, kui me kohtunud ei ole, olete te saanud ka natukene puhata. Mina igal juhul võtsin sellest puhkusest viimast. Mul õnnestus isegi terve üks nädal nautida soojasid suveilmasid, mis ma arvan, et välja vaadates on suurepärane tulemus. Oleme jõudnud 34. müüginädalasse. Tegemist on siis 14. osaga müügiminutitest ja tänaseks pealkirjaks oleme valinud võib-olla pisut naljaka pealkirja, aga minu jaoks piisavalt tõsiselt võetava pealkirja. Ja sõnastame siis selle niimoodi, et kas müügiinimene on hääbuv nähtus või hääbuv töökoht. Üks minu viimased ägedad raamatud, mida ma olen lugenud ja mida ma soovitan teile ka kõigile, on Perry Marshalli 80-20 müük ja turundus. Ja Perry annab seal nagu väga hea sellise sissejuhatuse järgmise generatsiooni müügi- ja turundusosakonna sellisele koostööle või siis mudelile, toimimismudelile. Ma tean, et väga paljudes ettevõtetes see täna juba niimoodi toimib, aga väiksematel ettevõtetel nendel ka väga paljus, kellega mina kokku puutun, on sinna veel päris pikk tee minna. Nimelt. Perry räägib siis järgmist, ta räägib küll Pareto printsiibi sellisest suurepärasest kasutamisest, aga põhiideoloogia on see, et turundusosakond sihib oma siis postitust või sihib oma turundust ülitäpselt ja koputab inimeste ustele. Ja nüüd, kui keegi sealt ukse lahti teeb ja sellele päringule vastab, siis võtab müügiosakond selle töö üle. Kuidas väga paljuski täna on see töö käinud? Väga paljuski täna on see töö käinud niimoodi, et müügiinimesed, nimetagu neid siis külmadeks kõnedeks või milleks iganes, otsivad kliendi üles, analüüsivad kliendi andmeid, valmistavad ennast ette, võtavad julguse kokku ja helistavad ja proovivad siis kliendi turvotsa saada, temaga rääkida ja kohtumist kokku leppida. Nüüd, kas see töö on hääbuv ja see töö on kaduv? Kuulates ja lugedes väga paljusid ettekandeid, siis tõesti on maailma mastaabis selline arusaam või selline trend, et väga paljud inimesed ei taha enam telefonituru vastu võtta. Ja veel ulem, väga paljud inimesed ei julge enam helistada. Ja ega see helistamine väga kerge ei olegi. See nõuab ikkagi väga suurt julgust. Seega, kuulates ja vaadates seda, mida kirjutatakse ja räägitakse, me võiksime arvata, et tõesti selline cold calling hakkab hääbuma. Nüüd, mina ei taha seda muidugi uskuda. Mina olen olnud terve elu see inimene, kes võtab toru, valmistab kõne ette ja siis proovib ikkagi inimesega rääkida ja kohtumist saada. Ja ma arvan, et me inimesed oleme siiski sellised sotsiaalsed loomad. Ma olen nõus, et enamus toodetele ja teenustele saab anda digikuju ja saab neid läbi turundusosakonna välja tulistada. Ja tõesti on oluliselt mugavam, kui turundusosakond suudab sulle kokku korjata huvilised ja sa hakkad tegelema juba huvilistega. Sa hoiad tohutult palju aega kokku. Mida ma näen selle trendi juures nagu ohuna, on see, et kõik hakkavad tegema täpselt samasuguseid tegevusi. Ja kõik loodavad, et turundusosakond korjabki need huvid kokku. Ja siis müügil jääb ainult nagu, ütleme, müük vormistada ja allkirjad võtta. Ma arvan, et tulevikus, kui me räägime eriti väiksest Eestist ja teenustest, mis müüakse Eestis ja toodetest, mis müüakse siin Eesti piires, kus kõik on tõesti kahe kõne kaugusel, ma arvan, et siin jääb sinu kui müügiinimese eristuvuseks ja siin teeb sind eriliseks see, kui sul on oskus helistada, kui sul on oskus rääkida, kui sul on oskus kontakti võtta ja kohtumist kokku leppida. Jaa, digi aitab kindlasti väga palju kaasa, aga ma arvan, et kui sa harjutad endas seda, et sul on julgus ja oskus, kuidas kliendiga jutule saada, siis see annab sulle väga palju sellist erilist poolt juurde, mis tõesti võib-olla hakkab hääbuma, kuigi mina sellega väga nõus ei taha olla, aga maailm räägib teist juttu. Mida veel tarka? Ma soovin sulle, esiteks ma kindlasti soovitan sulle seda Perry Marshall raamatut. Loe või kuula seda, vastavalt sellele, kumb sulle rohkem meeldib. See avardab su silmaringi väga palju ja ma ütlen tõesti, et see on üks ägendamaid raamatud, mida ma viimasele ajal enda laual olen hoidnud.
Mul on tulemas koolitus. Saame suurepäraste tulemusteni 27. septembril Blissi konverentsikeskuses. Kui sa juhtud seda videot nägema, sa tunned, et müük võiks olla see, kus sina tahad tulevikus suuri tegusid teha ja seal paremaks saada, siis ma ootan sind kindlasti oma koolitusele. Seniks aga lähme teemadega edasi. Varsti hakkavad juba ka müügiminutites uued tuuled puhuma ja tuleb natukene uuendust. Ma kindlasti on veel teemasid põrgata, mulle teemasid, mis sa arvad, et on oluline kajastada. Suhtleme, kuuleme, näeme. Ciao!